Таатта улууһун Дьүлэй нэһилиэгэ олоҥхоһуттар уутуйан үөскээбит сирдэрэ. Маннык сиргэ төрөөбүт-үөскээбит кэнчээри ыччаттар кэлиҥҥи сылларга үҥкүү дьикти абылыгар ылларан сылдьаллар. Сиһилии Тааттатааҕы биир идэлээхтэрбит бэлэмнээбит материалларыгар көрүҥ. Дьоллоох оҕо сааһы үҥкүүнэн туойар Дьэрэҥкэй ансаамбыл уон сыллааҕыта Туора Күөл орто оскуолатын иһинэн бастаан куруһуок быһыытынан тэриллибитэ. Күн бүгүн Федот Семенович Аргунов аатынан Тааттатааҕы оҕо искусствотын оскуолатын филиалын быһыытынан үүннэ, сайынна. Ансаамбыл салайааччытынан Кыыл Уолун аатынан Саха национальнай үҥкүү тыйаатырыгар ситиһилээхтик үлэлээбит, аар-саарга аатырбыт Баайаҕатааҕы Ньургуһун оҕо үҥкүү ансаамбылын солбуллубат солиһа Семен Андросов буолар. Нисаакка булчут диэн үҥкүүлээтим. Олох саһыл тириилээх таххан. Нисааттар туох баар де праздник аайы үҥкүүлүүбүн өйдүүбүн ити. Нисаатын баспытааталлар үөрэппиттэр. Оттон бастакы ити хардыым буллаа дии. Онтон ити оскуолаҕа киирэн бараммын бастакы учууталым Людмила Валерьевна Нестроева бу музыкальный школаны арыйан бу манна үҥкүү хореографиятын хайаан онно киирэн 5 сыл үөрэнэн итиилээхтик бүтэрэммин олох отлично бүтэрэммин наһаа үчүгдүк ньургуһун бу Бэйэм ансаамбылым билигин бу 14 декабрьга эмиэ түөрдэн сылбыт юбилейбыт буолаары турар эмиэ үөрүүлээх түгэн буолар. Уонна бэйэм өссө эбиитин бу бэйэм тэрийбит ансаамбылым Дьиэрэҥкэйим 10 сыла буолуруттан наһаа үөрэбин, дьоллонобун бу барыта тэҥҥэ түбэһэриттэн дии. Кэнсиэргэ алын сүһүөх кылаас оҕолоруттан саҕалаан оскуола бүттүүнэ бэрт сэргэх үҥкүүлэри толороллор. Кылаас кылааһынан үҥкүүлүүрэ көрүөххэ астык. Маны сэргэ соҕотохтуу толоруллар үҥкүү элбэҕэ сөхтөрдө. Мин кыра даппиттэн хотугун күнүн күлүбүн. Тоҕо диэтэргэ учууталым кыра даппиттэн хотугун күнүн күлээтаппа хайҕааччы. Сольный үҥкүүгэ хаамай наадалааҕа диэн бэйэн эмоцияҕын көрдөрүөхтааххын, үчүгэйдик хамсаныахтааххын, долгуйбаккаҕын эрэ үчүгэйдик эмоцияҕын арыйыахтааххын. Үҥкүү киһиэхэ барыта үчүгэй биэрэр. Үчүгэй осанканы доруобуйаҕа да көмөлөөх, настроениен үчүгэй буолар. Барытыгар көмөлөһөр. Толкуйдуурга даҕаны, имигэс буоларга. Бэйэм буллаанан хаамый хөбүлүүр, бэйэм таптаан үҥкүүлүүр үҥкүүм буолар буоллаанан норуоттартан саха үҥкүүтүн хөбүлүүбүн, сахалар үҥкүүлэрин. Уонна кинилэр хоту норуоттарын үҥкүүлэрин. Наһаа интэриэһинэй мин санаабар. Биһи буллаанан онор эргэ бэйэбит ол норуот уобараһыгар киирэ сатыыбыт. Кини курдук бэйэбитин туттабыт-хаптабыт. Холобура хоту, хоту үҥкүүгэ биһиэхэ штабы планан илигитин балык курдук оҥорун иин диэччи хороҕор. Табыллар? Табыллааччы. Сыана кэтэҕэр эрэ мэниктии оонньуу сылдьыбыт оҕо көрөөччү иннигэр таҕыста эрэ боччумура үҥкүү алыбыгар куустара охсор. Бу алтыс кылаас уолаттара дьарыкпыт үгүс, үҥкүү, ырыа, спорт барытын тэҥҥэ дьүөрэлиибит, онтон дуоһуйууну ылабыт дэһэллэр. Кылааспытыгар алтыабыт, биэс уолунна биир кыыс. Биһи үҥкүүгэ бары сылдьабыт. Мин ордук үҥкүүлүүрбүн сөбүлүүбүн чохчоохойу. Чохчоохойго элбэх хамсаныы, үөрэ-көтө үҥкүүлүүгүн. Начальнай кылааска ковбой үҥкүүлэртибит уонна дьөһөгөйү. Семен Дмитриевич еще баайтык үөрэтэр. Күн аайы репетициялыыбыт, Москваҕа үҥкүүлээн кэлбиппит. Ансаамбыл репертуара бэрт баай, сыллата тупсан, чочуллан иһэр. Манна дьүөрэлии дьэрэкээн таҥас-сап барыта биир нэһилиэк уран тарбахтаах иистэнньэҥнэрин төрөппүттэрин сүбэтинэн быһаарыллар. Оҕо араас таһымнаах бэстибээллэргэ, куонкурустарга кытыннаҕына, атын дойдуларынан сырыттаҕына сайдар, үүнэр диэн эмиэ салайааччы, төрөппүт инникини түстүүр үтүө саҕалааһыннара. Биһи оҕолорбут ситиһиилэриттэн олус астынабыт. Кинилэр ханна да бардаллар, барытыгар хайаан даҕаны ситиһиилэнэн кэлэллэр. Саамай бастаан бу Семен Дмитриевич биһиэхэ 10 сыл анараа, 10 сыл анараа түөр кэлэн баран, биһи оҕолорбут первай кылааска сырыттахтарына Санкт-Петербург куоракка илдьэн күрэхтэһиннэрэн лауреат аатын ылан кэлбиттэрэ. Ол тухары дьэ, сыл аайы араас сирдэргэ Москванан, Питерынан, Сочинан сылдьаннар ситиһиилэнэллэр. Уон сыллааҕыта оскуола салалтата эбии үөрэхтээһин ситиминэн оҕолору эстетическэй иитиигэ болҕомто уурбут үтүө түмүгэ күн бүгүн Туора Күөл бүттүүн үҥкүүлүүрэ элбэҕи этэр. Кэскиллээх үлэ үтүө түмүктэрэ барыларын сомоҕолуур. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саҥа күн, Таатта.